Saluton kai bonvenon al nia nova episodio. Hodiaŭ estas vendredo kai mi estas en mia laborĉambro en la universitato kie vi povas vidi. Kai mi devas diri che mi komencas pripensi la finon de la medito serio. Ĉar mancas pli malpli un monato antaŭ la fina medito 366. Do mi ŝatas ricevi de vi reagojn kaj eble proponojn por daŭrigi iel la aferon, aparte mi diras tion al la subtenantoj, kaj kompreneble mi antaŭvidas neniun subtenon post la fino della medito serio, char tio estis la afero. Do, nun iam tempesta por cum mediti, resto con ni, cum medito con ni. Danko. Saluton, kai bonvenon al nova Zamenhof medito. Hodiaŭ mi volas legi kai mediti kun vi sur el tiro el essenzo kai estontezo, unu el la plej gravaj tekstoj por kompreni la vizion de Zamenhof pri la futura, la estonteca vivo de Esperanto. Kai a parte mi legos la sezio 3, pli precise el pagio 285. Fakte responde al rimarco de iu sequanto della medito serio pri supposata diru ne cohero de Zamenhof. Se cie estus sciate che per comunicigioi con la tuta mondo oni devas ellerni nur un lingvon, cie existus multego da bona instruistoi de tiu ci lingvo, da speciala lerneioi, ciui ellernadus tiun ci lingvon con la plei granda volontezzo cae fervorezzo. Cae fine, ciui gepatroi alcutimigadus sia in infanoin al tiu ci lingvo en la infanezzo, parallele con la patra lingvo. Vidu carai, Zamenhof estas suffice clara in tio, char oni demandis al mi, ciu la volo pri hereda lingvo do pri la uso de lingvo en familioi, ciu tio ne estas contraudira con la celo de cies dua lingvo? Do, aliflanque, ciu de naschismo conflictas con finvenchismo? Simple dirite. Cara respondo, estas ne. En la senso che Zamenhof pripensis tute naturan disvolvigion de la alpreno de Esperanto ene de la familia, di diro lingvo uso en la heimo, pro la publica acceptado de la lingvo, kai aparte pro la uso de Esperanto kiel instru lingvo en la devigai lerneioi en la tuta mondo. Compreneble tio ne okazis, kai do denaskismo estas alia afero nun tempe. Sed Zamenhof ne povis antaŭvidi tio. Ni povis antaŭvidi alivorte
che Esperanto ne estu tute acceptata. Char lau li ne eblas che homoi acceptu gentan lingvon, nazian lingvon, etnan lingvon, kiel exemple la anglan, kiel tutmondan lingvon en la lernejo. Do, vidu, estas tre grave, mi pensas, che antau ol priugi eblan contraudiron de homo, kiu de pensulo, kiu ne povas plu respondi pro forpaso, tutte natura fero, estas grave, lau mi, che oni consideru la fono, do la culturan fonon, la sciaron, la scienzan conaron, la geografion, cae compreneble, la epocon, en ciu, tiu homo, tiu pensulo, trovis sin vivi. Char tio fin fine estas loterio. Do, oni povas decidi multa in afero in prisia vivo, sed ne la nascigia loco, la nascigia tago, la di patroi, nu. Do, ni ne forgesu tion, ciam ni volas rigardi retroen alla pensaro de Zamenhof per niai non tempai oculvitroi. Ni ciam vidas per oculvitroi la realon. Char ni vidas mapon, ni ne povas recte atingi la realon. Dankon pro via attento, gis morgau, cae ciel ciam, antauen, sen fine.